Ripengrang sakantikon sing·a, ia angni gitalgipa update-na, da·alba aro mangsa viral video ra·baharamo. Da·alni viral video-ara maiko agangen aro na·song video-ko bon·e nibo, na·song ia ji video-ko na·song phone screen-o nikna gita man·engasim, da·alni viral video ian ong·gen aramo. Ia maiko agangen, miapakoba maiko agangen, ia me·chikmakoba maiko agangen mo. Da·ororode gondogol ong·a ong·ade, namgija kam gondogol ong·ode, saoba ong·gen kali me·chikma, ia maiba pante, aro saoba ong·gen nomol miapa, indake aramo, ia da·alnide aro me·chikma aro miapa mo. Da·ororode me·chikmarangniba, miaparangniba, ia maiko dikba, maiko agangen aramo, ia bangjokkon aramo. Uni gimin, da·ode kali indake dakgipa da·ororo manderangnide, sakantinan nian maiba indake dakgipa bangjokkon aramo. Na·song ma·siakon, anga maiko agana sikenga aramo. Maiko agana amenga, na·song video-ko, na·song ma·sigipa mande ong·ode, ma·sirana man·gen mo. Maiko anga agana amenga. Na·song video-ko bon·e nibo mo, bon·e nion ma·sigen. Indake dakgipa manderangko maiko agangen mo. An·tang an·tang nian bura donga, an·tang an·tang nian buri donga mo. Maina jawani buri baksa maina tuna nanga, maina jawani bura baksa maina tuna nanga mo. Indake dakgipa manderangko maiko agangen mo. Uan aro bang·aha aro mo. Na·song ma·siakonba anga maiko agana amenga mo. Na·song ma·sigen mo, sakantian indake da·ororode, da·ororoni manderangde ma·siaba mo, sakantian ge·sa ge·gni katta aganon ma·siaba mo, ma·sirana ma·siaba, nibo na·songba ma·siagen, angaba ma·sirenga mo, maiko agana amenga. Hai, dakode mo, sakantian joljol video-ko bon·e nibo, aro like, comment, share ka·bo, subscribe ka·bo, angnaba on·tisa daksike iangbo mo. Na·songde saba sabade video-kode nia, like, comment, share ka·ja aramo, subscribe-ba ka·ja aramo. Aro saba sabade comment-de ka·a, sabade comment ka·ja aramo, aro comment ka·ode sabade namgija, namgija dake comment ka·a aramo. Maiko agangen angaba aramo. Na·song video-ko bon·e nibo mo, sakantian hai, dakode joljol.